Parfois mes animaux entendent des voix, des bruissements d'anges et de grelots, des carillons. Alors, forcément, je me demande s'il y a quelque chose qui cloche. Voir des rangées d'anges en soi, on se perçoit comme des rangées. Suis-je bien aligné? Ces voix entourent-elles l'illuminé ou l'illuminé? Affabulais-je dépossédé de mon sens de l'humour épinglé à un triptyque moyenâgeux? Ces hôtes-là me voient-ils comme un simple motel, un simple mortel? Moi qui préfère l'éternité à l'éternité. Alors certes, le soi doit être cosmique pour être supérieur, mais également comique, car super rieur. Notre âme amuse veut s'amuser, voguer dans le psaume de nos mains, retourner à sa source avec un plein panier de noisettes. Sur sa route, elle doit esquiver la patriarcale mécanique des princes monseigneurs qui se servent de nous comme d'un pied de biche pour investir notre fort intérieur. Alors, quand mes animaux entendent des voix, je me demande si des malins n'enjolivent pas pour me distraire. Si à force d'errer dans le pavillon de banlieue de l'oreille, je me laissais aller tenté par la transe. Car ça se passe entre mon grand tympan gothique, qui a Louis Fine, et le labyrinthe du pantin égotique qui confond Louis Fine et Louis XIV, le roi Soleil et le roi Merlin, qui bricole avec l'ego. Alors si l'ego a créé le jeu de l'ego, avec ce roi Merlin, la pièce raccordée au tout à l'ego est-elle pour autant souveraine? Vais-je me lessiver la face, affirmer « je pense, donc j'essuie », prêter l'oreille au meilleur comme au pire? Ici, même un mentor peut me mentir, et un farceur me farcir. Aurais-je affaire à une Marie honnête? Ou serais-je la marionnette? Car il y a dans l'au-delà et ici-bas des démons vermeils et des démons émerveilles. En verlan spirituel, par exemple, le mot grelot retourné devient l'ogre. Et là, même si vous entendez le grelot, vous ne touchez pas le gros lot. Vous prenez le gros ogre gore, l'ogrégore, qui vous attrape par l'oreille et déguste vos pauvres cris de mouette. La ruche de l'invisible ne contient pas que des abeilles. La reine ne donne pas le bourdon. Il faut avoir du discernement. Si j'aperçois un séraphin en livrée, avec 3 paires d'ailes en acrylique, ou une fée luminescente, mais qui zozote, mais c'est que ce sont des faussaires. Il y a des coups de pied occultes qui se perdent. Faut éviter de croire n'importe quoi. Les voix qui susurrent ce qu'on souhaite entendre. Plutôt admirer les lucioles dans l'obscurité. Absorber la noirceur au lieu de la jeter par-dessus la clôture du voisin qui nous renvoie notre paquet avec le sien. Et à force, comme nous sommes tous voisins, tout le monde se fait avoir. Or, s'appartenir n'est pas être possédé. Au début, un œuf gigantesque rempli de chaos et d'obscurité. Un géant qui le casse en deux, en haut les étoiles, en bas les atolls. Le monde apparaît, né du rêve de celle qui désirait aimer notre mère veilleuse. On pourrait rester là sous le plafond de la chapelle Sixtine à écouter Léonard Cohen, à mirer un bébé gorille qui déguste une feuille. Mais voir, c'est tout voir. Ici, c'est comme ça tire à Hu et à Diane. Nul endroit pour se cacher, juste un
un creuset d'alchimiste. Mes animaux y déposent le plus, mais aussi le moins, dans leur besace. Une pile. C'est ça le verbe. Une pile. C'est qu'il y a eu de la noirceur, sœur. Des gogos à gogo qui s'empiffrèrent, frère. Pas de salam alek, mec. Rien de neuf, meuf. Des dévots déconnectés, des teubés sans foi ni loi. Des génocidaires, merde. Des bandes de pervers, pères. Adorateurs du fric, du froc. Des despotes, mon pote. Des pédos, gros, des gagas du giga, docteur Folamour qu'injecte à tour de bras, des Mozart de la finance, des médias givrés de psychopathes chamés, leur invisible man, qui te font culpabiliser quand t'as rien fait. J'ai vu l'hameçon dans le ciel et l'homme-poisson qui s'en saisit, bravant la mort. J'ai vu l'hameçon, l'âme sœur et l'âme en sueur. Je les ai vus, les petits du ghetto de Varsovie, accueillir depuis leur ciel ceux de Gaza. À l'heure où l'IA veut nous lier, où le mimétisme nous guette, mes animaux se font chasseurs de naïveté. Sumo, huilés pour ne pas être attrapés par des mossus, cognés par des massues, de conformité, confondant paillettes et lumière. Ils voient si le verbe n'est pas faisandé, ils dénichent les images, les musiques de synthèse, le look hallucinant des mésanges d'Hollywood promettant démons et merveilles qui défilent sur nos écrans hackés. Décidément. Il y a quelque chose qui cloche, mais ça nous réveille. Je suis le boomerang du verbe. Attrapez-moi, et vous aurez assommé la peur.